Fai mai le upu o le tusi, o mea ua fusifusia i lalo nei, ua fusifusia foi i luga. Ioe. O mea la e faasa e le tatou Tulafono, e faasa foi le Tulafono i luga. A o lea la e fai mai le tusi lea le 36 Salamo, i le fuaiupu muamua e tau i le 4. O le upu a le solitulafono i le tagata amioleaga, o lo o i totonu o lou loto, o lo o i totonu o le finagalo o le Atua. Silafia e le Atua. E leai se amio pe lelei pe leaga e le o silafia. E ati le silafaga a le Atua iā i tatou uma. Auā o lo o faaoleole ʻo ia iā te ia lava. A soli le Tulafono, masalo ia la e tatou te iloa, e le o iloa mai e se tagata. Ioe, ona tatou fiafia lea e fai le solitulafono. Ua leaga e leai se tagata o ona iloa. Ae galo ai ia i tatou, le o lo o afio i le lagi. E ati lana silafaga i o tatou loto. Tatou te fai soo a le upu lea i tatou, la tatou faasoa. Pe tatou te ave a lo tatou moega e fofola i Seoli, o lo o i ai le silisili ese. O lo o fai mai foi i le, e pau lava le mea e mafaufau i ai le tagata amioleaga i luga o lona moega, o le faia lea o isi mea solitulafono ma mea leaga. E matuā le mafai, le mafai e le mafaufau o le tagata amioleaga ma ua masani i le solitulafono ona manatu i se mea lelei, e fai se mea lelei. O le uiga la lena o lau talanoa i lenei aso, e faapena la, e faapena la lau talanoa i leoleo ia na, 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 na molimau i le faamasinoga. Vaapoleta Kitiona, faafetai mafuta mai. Muliaga tele Melesete Silivelio, tai tele le mafuta mai. E, e le o se tusitusilima po o se po o se uiga e taumafai e e faamatila pe faamatie ia tagata. No. Ae ona o le agaga ua tumu i le tiga, o le agaga ua tumu i le tiga alofa iā Samoa, o le agaga ua tiga alofa i le Malo o Samoa, ma le atunuu o Samoa, ma tagata o Samoa. O le Malo o Samoa, o le atunuu o Samoa, ma tagata o Samoa. O mea ia, ua olegia e leoleo ia le, aemaise ala, a faapea o ituaiga leoleo uma ia lea i Samoa, o leoleo uma la o lo o latou faia le amioga lea na fai, lea o lo o fai e leoleo ia. Ua o latou olegia Samoa. O lona uiga, e o ai i le fale, ua manava mai o latou tiute ia ma latou faigaluega. E o ala i le fale e malolo, e le mafai ona mafaufau i se mea lelei. E manatu pea le mea leaga lea lea na fai. Ma ua fe, pei o se mea ua masani ai, ua avea ma mea ula, ua le kea. Ioe. Usu mai lea i le isi taeao, sosoo alu atu foi fai le isi mataupu, leai ma ni faamaumauga. Ioe. O le mea la e manatua e le mafaufau, o le mea e manatua e le mafaufau, o le mea lena e fai i le isi aso, ma le isi aso, ma le isi aso, ma le isi aso. Lea ua tatou tilotilo nei i le faatinoga o galuega a leoleo ia. E talia foi la, o le mea aupito sili ona leaga, ua talia foi e le faatumutumuga o le Matagaluega a Leoleo, le Komesina ma ana Komesina Lagolago ma Superintendent ma ai uma latou, Ua o latou talia foi le ituaiga faigaluega faapaole lea. E leai ni faamaumauga. E leai ni molimau maumaututu. E leai ni reference e mafai ona toe refer i ai e faamalosi ai sa latou finauga ma faamaonia ai se mataupu. Leai se mea e tasi. O le uiga foi lea, a manatu lava leoleo o le a fai le faaiuga i le tagata e falepuipui, e falepuipui lava. Ae a manatu lava leoleo o le a saoloto le tagata, ua saoloto foi. O le tagata solitulafono ua na o mea leaga lava e mafaufau i ai 24/7. 24/7. A o le mea aupito sili na leaga, o la latou galuega lea lea ua tuu i ai o lo latou tauga i tulaga faatulafono, they are the enforcers of the law. They, every single or individual cop, every individual cop is an enforcer of the law. Le ua tatou iloa, the parliament make the laws. The justice system, the judiciary interprets those laws. And the police department, they enforce the law. O le latou galuega lena. So o se matagaluega leoleo i le lalolagi atoa, o la latou matafaioi lena. Ae lagona le faanoanoa. E matua lagona le faanoanoa. E pei, e faamalulu atu, e pei ua ou matua oso lava tuvaelua i le Matagaluega lea o Leoleo e fai ma au faataitaiga i le Salamo lea na tatou faitauina. Ae leai, ia te au, e leai se isi faataitaiga aupito sili ona faamaonia ai le Afioga lea a le Atua nai lo le Matagaluega a Leoleo i Samoa. E amata mai lava i lo latou Minisita ma le Palemia lea sa i ai. Amata mai lava i le Palemia lea sa i ai, o le Minisita ma le Matagaluega o Leoleo i ona taitai, faasolo mai ai i lalo. O tagata solitulafono ia. O tagata solitulafono ia. Tafefe e i le le fefefe i le silafaga a le Atua. Ioe. Sau le komesina e molimau. E na o pepelo, pepelo na iu a. Na iu lava ina lalau e faeloa le corrupt ma le pepelo. Sau lana superintendent, lana superintendent e fai lana molimau, o le mea lava e tasi. Faapena i le sui komesina, tamaitai lea na i ai. Ua faafagogo tagiao i lau faafofoga ma lau silafia Samoa. A o lenei lava, o le mea e sili ai ona faanoanoa, o lenei lava e mimilo. E mimilo lava e nisi o Samoa. Aemaise i latou ia e aafia ai le mataupu ia. O lo o latou mimilo a ina ia faasao le mea sese. O lo o mimilo pea, ona ua mafai ona maua le avanoa e mimilo ai e tagata nei, ona o le taimi ua tuu mai i le faaiuga a le faamasino e faatalitali ai i le iuga. Tele ia o fesili ua tutupu mai. Faamalulu atu Samoa ua ou oso se i vaeane lo outou paia ma lo outou mamalu. Ua ou puna tu vaelua i i le Matagaluega lea o Leoleo. Ou te faasoa atu ai i le salamo lea na tatou faitauina. O Tulafono o le Malo o Samoa, o Tulafono na fai e faalagolago i luga o le ata o faiga Tulafono faamalo temokarasi e afua mai lea i faiga Tulafono a le Malo Peretania Tele. O le o se nofoaga la e faaogatotonu i ai le loa a Peretania e tau o le Westminster, lea e aumai ai, lea la na faaigoa o le Westminster Model. Ae o le Westminster Model la, e le i nonofo nonofo lava latou, fau a latou Tulafono. O Tulafono o le Westminster Model, na shape up mai i totonu o le Tusi Paia. O Tulafono ia e faaaoga e Malo temokarasi i le lalolagi. O Tulafono na faaaoga ai le Tusi Paia i le Westminster Smart people na i ai na vaitaimi e fau mai ai Tulafono ia tatou te lea tatou te mulimulita'i nei. O lo o faapea foi se taofi i le Tusi Paia o Tulafono lea na aumai e Mose mai le Atua, lea na aumai papamaa. O Tulafono o le taʻitaʻitama na te taʻitaʻiina mai i tatou through mai le fanauga a Isaraelu seia oo mai ina faa kerisianoina ma faaolaina le lalolagi atoa, ona taʻitaʻi mai ai lea o tatou mai ina seia tatou oo mai i le feagaiga fou. Ioe, o le feagaiga fou la, o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua tatou le toe faalagolago loa i le Tulafono. Ia o ai o le a toe faalagolago i le Tulafono ua afio mai le Atua i le lalolagi. Lea ua liutino tagata le, le Atua e ala i lona alo pele e toatasi. O le Tulafono lea na aumai i i, taitai ai mai ai, ta, le tatou te faapea o le taitai tama, liutino tagata i i, e fai ma togi ola o le lalolagi atoa. E oo mai le aso, e oo mai i le aso. O le mea la e le o iloa e leoleo nei, o le Tulafono a le Atua lea latou te solia. Ioe. O Tulafono uma nei lea tatou te, tou te soifua ma o tatou ola ai, e faalagolago i le mea e lelei i luma o le silafaga a le Atua ma le mea e le lelei. O le mea e amiotonu i luga, i luma o le silafaga a le Atua ma le mea e le amiotonu. E le faapea la e aumai le Tulafono a le Atua i i e faasa ai le tagata ona gaoi, ae aumai le Tulafono a le faalelalolagi e faataga le tagata na gaoi. No. No. E aumai le Tulafono lea a le Atua, avatu ma le tilotilo atu ma le tagata, oi leai la, e le mafai la ona tatou faataga le gaoi leaga e, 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 e sese i luma o le Atua. E se, sa le fasi o le tagata. E sa le molimau pepelo. Ioe, o Tulafono la ia, lea tatou i faaaogaina nei. Ioe, o mea e inosia i luma o le Atua, o mea foi na e tatau ona inosia i lalo nei. Sina maitai tii mea. Ia faafetai, faafetai. Atonu e sao lea, ua le kea leaga ua faafefe e le tagata la e, ioe. Tatou tilotilo i le molimeo o le tagata ua masani e pepelo. Ua masani e fai galuega ua faalagolago lona ola faigaluega i le pepelo ma le lē faamaoni. La aumaia le tama lea o Ielemia e fai ma faataitaiga. Ioe. Na molimauina mai, o la e lava e pipii le lima i luga o le Tusi Paia, a o la e lava e pepelo. O la e pipii le lima i luga o le Tusi Paia, a o la e lava e pepelo. Talofa e. Talofa e. Ua e faaputu ma lalaola i ou luga ma luga o lau fanau. O fanau a lau fanau. Atonu pe māmā iā oe lau fai atu lea, ua laga e te le taitai e amanaia sau, sau fai atu. Ae o malala ola o le malaia, na ua e faaputu i luga o lau fanau. Ioe. Sau ma le alii, le isi alii lea, lea e molimau pepelo mai. Ma fai mai e leai ni ana taavale faapea. Ou te ofo i le alii lea, te ofo i le tamaloa lea, i le lē tau o lona mafaufau lana tamaititi lele lea e maimau ai tupe a le aufailafoga i, Sa, i Niu Sila nei e tau totogi le tausiga. Ioe. Ua tuu i luma o le Atua 24/7 e faakilokilo i ai ana amioga ia e fai. O lou faasalaga lena e oo mai i lou oti, e le kea, ke le, e le kea ma oe. E faapupula pea i ai ou maka e le Atua, e le Atua, i le leaga o lau amio le fai i tagata, i lou le leaga o lou faamaualuga, i le leaga o lou molimau pepelo. Ioe. Outou uma la ia na molimau pepelo. Of course you know you are lying. You all know that you were telling lies in those evidence that you swore, swore to or swore on. You all know that you were not telling the truth. You all know that nobody can force the truth out of you. Ae talofa e. Talofa e. E ese le vaivai o le mea na faaaoga e le Atua. E ese le faatauvaa o le auala na faaaoga e le Atua e faapupula ai le lalolagi i outou amio leaga ma amio le alolofa le fai ia Samoa. Ioe, a lea e oo lava i le taimi o la e fai le molimau a le teine, a la e tou te tutū lava ma tetee atu i ai tou fela, faafefe atu le teine ia aua ne i, no! E le o toe kea Marie iā outou, leaga o le galuega a le mana o le agaga. A na ua outou talitonu ai, toe alu atu le i tua i le malologa, tou toe o ifo, toe faafefe, toe sau foi lea o le teine la sau faapea, a mea la, a lea foi toe sau i i, mafuta i le agaga, musumusuina i le agaga paia o le Atua. E le finau lona agaga ma le tagata. Ioe. Upu na a le Tusi Paia. Upu na a le Tusi lea le fau mai ai Tulafono gae kou te kasolia i outou vae. Ea, na kou faafefe atu la o sau nofo mai i luma i ma fai mai a mea la ea ma ma koe sui ma koe a. Hmm? Na. Na kuʻikuʻi foi a e loia i fesili, toe aumai a le tali sao. Ioe. Toe aumai a le tali sao. E le o le popoto la o loia, o le auala ua faaaoga e le Atua. E aumai ai le mea moni. Pau a lea o le auala a le Atua na faaali mai ai i le lalolagi atoa. Le mea matautia lea e tupu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ioe. O le afu lena. O le afu lena. Ua iloa uma i le lalolagi atoa. Le skeiti lea skeiti ai leoleo a Samoa. Ua iloa uma. Ua iloa uma. Ma e ou te talo, talo foi. Oh yeah, I can make a negotiation. I can make, I can create a letter. I can create a citizens, a very, what do you call it? Very concerned citizens' opinion and send it to the Minister of Police in New Zealand. E mafai na tusi lau tusi, aua o le mea la lena e eseese ai outou i Samoa ma mea la lea matou te nonofo ai. E mafai na tusi lau tusi, ona ou fai lea i le Minisita o Leoleo i inei i Niu Sila, faamolemole, aua aua lava ne i toe aumaia ni leoleo i Samoa e faamaimau ai tupe a tagata failafoga o Niu Sila e koleni ai. Aua o le mea lena, lea e aumai ai ni leoleo mai Samoa, e aumai e koleni atu i inei i Niu Sila, ia fai ma ni leoleo e lelei, e mafai ona o atu i Samoa, faatino mea ia e koleni ai i inei i Niu Sila, ia ese mai la latou faatinoga mai lo leoleo la e, la, la, la e aoao i Niu Sila. Ae a omai i inei, e toe o atu i Samoa, sole na o tuluku mea ia e feoai. Ioe. E mafai la e au o le tagata, o le citizen of New Zealand, ona fai lau tusi, fai lau negotiation i o, i le Minisita o Leoleo o Niu Sila. Your Honor, o le mea lea lea ua ou matuā popole ma ou le fiafia i ai. Ua maua i faamaumauga, then I'll give them the facts. O facts la ou te faaaogaina, o facts o le faamasinoga lea na fai nei. Ioe. O facts na e mafai ona ou faaaogaina i lau tusi. Leoleo uma e amata mai le Komesiga, o le Sui Komesiga, Superintendent, leoleo uma ia na i ai. E omai e fai latou molimau. Kukusa uma. Kukusa uma. They were corrupted to the core. They were corrupted to the core. Ua matua pala, pala, pala ma magogi leaga. O le mea la ua tatau ona fai i tagata nei, aveese uma. Aveese uma. Ou te faafetai la, o le mea lea lea ou te faafetai ai. Ou te faafetai ua ogoogo mai le tele o le silailagi lea e tupu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ioe, ou te, ou te faafetai la, lea ua tatou iloa uma nei, vaeane lava lou gutu ma le afi, le matua aloua o le silailagi lea ua tupu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ioe. O le mea la ua tatau ona fai, aveese le silailagi lea. Aveese uma le silailagi lea ma ona alou. Ioe. Aveese uma. Toe afua le taeao o le Matagaluega o Leoleo. O lo o i ai leoleo agavaa. O lo o i ai leoleo agavaa, ma o lo o i ai leoleo talavou. Leoleo la na, tatau ona ave i le Universite e koleni ai. Ioe. A le avea i le Universite a, a, a Samoa, aumai ni tamaiti e fai ni a latou criminal, amata na fai, na, na study criminology. I nei Niu Sila ma Australia, ioe, ma atunuu e study ai, ma latou tilotilo i, i mea facts, you know, not just alu atu a, fai pe fia ni sessions e fai, aumai le faasino mai le aoga o le mea lea ma le, ma le faiga o le mea lea. Ioe, na o le pau la le mea la e aoao ai, o le routine o le faiga o tiute, ae le o aoaoina ni responsibility. How a responsible cop should behave on the time of duty and the time they are off duty. Ioe. O le faiga lena e tatau ona leoleo. Faiga lena e tatau ona fai i leoleo. O e aoao mea uma tau, kau crimes ma mea kau solitulafono, mea kau le a le faiga e puipui ai solitulafono, le a le faiga ia ituaiga solitulafono. Ioe. Ae le o le omai ma ia ituaiga komesiga faapenei. O le mea ou te ofo ai, o le komesiga ua leva ona tauleagaina le igoa. Ioe, e sau Pak'nSave faakomesiga. Ioe. Ia, kamata la i le mea mataga lea na tupu i i. Ioe. Aumai lava le mamalu atoa o Samoa la e sau ma le tamaloa o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo o Samoa, ae sau i inei Niu Sila gaoi ai le Pak'nSave. Ioe. O a ma ni a ma ni a ni faamatalaga, o le gaoi i le mea lena. O le gaoi i le mea lena. Aumai a le Atua i luma le mutinitini o le la, tali le oi o le atunuu. Ioe. Ua tali ai i le oi o le atunuu i lou le faamaoni. Ioe. E ke oki ala. E ke oki ala oe Pak'nSave. E le uma lou luma. E luma aʻi lau fanau, o fanau a lau fanau, ma ni tagata e tutupu mai fanau o fanau a lau fanau. Ioe. A na lea na sau i nei le tamaloa lea na tou tutupu mai alu gaoi i Niu Sila. A la e Minisita o Leoleo. Ioe. Sau i nei gaoi ai. O ke le, ke le iloa po o le a le isi ituaiga faaupuga e faaupu ai. O le gaoi i le mea lena. A faaupu le isi faaupuga sao, o le shoplifting. O le mea ngai ka, o le mea ngai e faaigoa ai tamaiti e, tamaiti, tamaiti o le aoga lea, o atu lava piki le lole, piki le a, piki le sukalaki, ia ona omai lea i fafo tuu i taga ma omai ai i fafo e le totogia. Ia, e omai la, a la ua maua lelei e, fa, e, fa, e, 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 e cameras. Ioe, e savavali atu, a la e tu mai security o, a, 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 come here, empty your pockets. Ua laki la, ua laki la Pak'nSave. Ona le le i fai e le security, empty your pockets. Oh, ka ingo ingo e soli. Ka ingo ingo e. Ia, ua lelei lena, ua alu ai, ua alu faapea, oi, sole, oka so'u poko laga ia, o au o le tagata poko, o au o le Minisita, o au o sa'u loia, sa'u faamasino i Samoa, e le mafai ona maua e nei tamaiti au. Ua maua oe na e gaoi. Ai na gaoi. Se tufa atu lava le tatou, tufa atu lava le tatou polokalame se i, se i kilo, kilo i ai le alii lea o Pak'nSave. Aua ne, ou te le toe faaigoaina e oo mai lona oki, ou te le toe faaigoaina i se isi igoa. O oe, o Pak'nSave. You are, your name to me is Pak'nSave. Ka ingoingo e soli. Ka ingoingo e. Ia lena. E amata mai lava la ia Pak'nSave. Sosoo ifo ai ma Comsyn, sosoo ifo ai ma Assistant Comsyn, ia, sosoo ifo ai ma Superintendent, Superintendent. O le igoa na e tatau ona faaigoa ai le mea lea. Superintendent, redundant. Ioe, ua tatau ona faamalolo. You are super redundant. Ioe. Faamalolo super redundant, ia, tosoo mai ai ma, ma le aualii. O le mea lea ou te popole ai, talosia ae ese le salale lea. Talosia, talosia ae aua ne i relate le salale lea na aafia i i, ina ia uo ia e pele i lou loto. Talosia ae ese lona salale, aua ne i, ne i relate. Ingoingo e sole i nei tagata. Ioe. Ingoingo e. A o le mea ou te fai atu ai, o le fai atu lea i, e, e, la, la ua latou iloa e sese. A le kei ai finau mai ma aumai pei, pei lea la faalili'i mai le lau atu o le pepelo. Ia le ia sa'o ia, ia, na e iloa atu lava le tou pepelo. Tou te pepelo. Tou te le faamaoni. Tou te corrupt. O le, o le upu lea e masani ai lo tatou atunuu, e faapea lo tatou atunuu, leaga ua faapolokiki e le, e le Matagaluega o Leoleo le, le mataupu atoa lea. No, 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 it, they didn't politicize it. E, e le i politicize ina e lakou le, le mataupu. Ua corrupt atoa le Matagaluega. O le mea lena, ua faatau, ua faatau o latou agaga i le tevolo. E le o toe i ai ni agaga ola e alolofa. E le o toe i ai, e alolofa na o le tagata e maua mai ai le mea. E le o le politicize la, a o le corrupt. O le mea tonu lava lena, lea ua tupu i i i le Matagaluega o Leoleo, ua ala ai ona matua dominant, o le mafaufauga atoa lea i ai, o le ua matua dominant le corrupt, corruption. From the top to the middle levels, they are all corrupted. Atonu o lo o i ai ni nai leoleo faamaoni. Lo o i ai nai leoleo faamaoni. O leoleo la na e ala ona, e ao ona aumai i luga e, e, e amata e latou ona fausia se Matagaluega e toe mafai ona faatuatuaina e le atunuu o Samoa. O se Matagaluega o Leoleo latou te tausi ma le faamaoni i Tulafono. O se Matagaluega o Leoleo e latou te faamaoni o latou tiute i le tautuaina o le faigamalo po o ai lava le faigamalo e tulai mai. O se Matagaluega o Leoleo e faia o latou tiute ma le alolofa faamaoni i tagata o le atunuu Samoa, o Samoa, e aunoa ma le faailoga tagata. Leoleo alii ma le faiga o lakou aga faapea o i nei, o i nei i Niu Sila lea le fai ai ma isi atunuu lea fai ai mea lea. Na ona iloa e tama sese e faaletonuga le leoleo lea, toe sue atu le leoleo na, ia, ua faatofa. Ioe. Wala foi e le toe faaaloalo se isi i ai, ua iloa lelei le vaavaa. Ua iloa lelei le vaavaa. Ia toe i ai se faaaloalo i ai. Ia na alu atu lea e malo atu ma Anitoniga, ia, ai te ua malo ai. O le mea la lena. E, ia sila mai tai ti mea, absolutely. A lalaoa le ulu, ua lalaoa atu ai ma le siusiu. Absolutely. Absolutely. Faafetai. O le tulaga la lena. O lau talanoa atu na i le Matagaluega lea o Leoleo. Ioe. Ka fefe e i se faakalikali maiga la e faakalikali mai ai au. Kalikali oe pe a e tu mai nei. Ia, e leai se isi e fefe ia outou. A ua laku foi ae tou lokaga au, ia o ai e fefe i ni ngā mea o loka? E fefe ai. E, e, se, e se mea, that's another experience. Ia te au, a kou lokaga foi au, that will be another experience. E faaopoopo i lo'u tomai faale-tagata ola. Ioe, ona ou ola ai lea i se olaga loka ma papuipuia ma, ioe. Ia ae laga la, e le mafai ona kou lokaga au laga, I'm not only a citizen of Samoa, I'm a New Zealand citizen. I am protected. Se i fai la po o fea mea e ave i ai kou, kou mea nga, na, o le tulaga lena i lau talanoa atu. O tax a faifeau. Lea foi ua ou toe faalogologo atu. Ua toe sau i luga le mataupu lea i faiga o tax a faifeau. A toe fetagofi foi i le malaia. A toe fetagofi foi i le mea e tuulafoaiina. i le mea e inosia i luma o le Atua. So o se faafeagaiga e faaigoa e aiga, e o latou aiga ma o latou afioaga, o le taulaga tagata. O le taulaga tagata. A ave la i ai tupe i faafeagaiga ia mo latou alofa, o le taulaga lena i le taulaga. Can you see what I'm saying? Ua tatou osi taulaga faatasi ai i le taulaga lea ua aumai e fai ma tatou vaaiga i aulotu taitasi, i afioaga taitasi. Ioe. O le taulaga tagata lea ua aumai, ua avea ma ao o faalupega. O tupe la ia tatou te foai, e leai se aiā le Malo e a ai, e aiā ai e tatou tupe ia, lea e foai mo faifeau. Taatia ia isi vaega o le Ekalesia, taatia mea o taulaga ma isi mea uma. Ua leaga e le o i ina lea e manao ai le tax lea, le, le, le lafoga lea, le, o le lafoga lea e le, le faatatau i ai, o lafoga o alofa, mea ia o alofa ma peleti ia e fai i nai faifeau. E le, e le sao lena mea. Pei ona ou fai atu, o le faafeagaiga, o le ao o faalupega, o le taulaga tagata. Ua aumai le taulaga tagata lea e fai ma faaao o se aulotu i se ekalesia, i se afioaga, o le sui vaaia o le Atua i so o se afioaga i Samoa. Taatia i inei i Niu Sila ma isi atunuu. O lona uiga la, e le tatau ona tuufua le isu o le Malo i o, i totonu o mea a le aulotu la e fai. Leai se mea e tuu ai le isu i o. E ese lava le, le ekalesia, ese le ekalesia, ese le Malo. O le pau le aiā le Malo i le ekalesia, o le fesoasoani o le Malo i mea e manaomia e so o se ekalesia i Samoa, i totonu o Samoa. Ae le o le o atu o le Malo e aveese mai ni mea mai le ekalesia. E le sao le mea lena. E le sao le o atu o le faigamalo e aveese mai se mea mai le ekalesia, ona o se mea e manaomia e le Malo ia faatuputupuolaina ai le Malo. E tusa lea ma lou toe fai atu i ou tagatanuu, ia, aumai la, a avatu lau totogi, toe totogi mai le mea lea. O i faifeau, o la e fai lo latou tiute 24/7. 24/7. E le tatau ona faia ni lafoga a faifeau. E le o ni tupe o ni totogi ia e maua e faifeau. Now, e le o ni tupe o totogi, o alofa, o taulaga, o taulaga foai e tagata. Tusa la pe foai ma le muimui ma le a. O le taulaga le mea la ua ave. E pule ala le tagata ia la e foai lana taulaga, pe foai ma lona muimui ma le a. O le tagata e foai ma le loto, tagata manuia lena. Ae leai se mea e, o le Malo o le mea tele. A la faafefea ona apo mai le mea tele lea i le tamai nuu lea i i tua i i Aleipata ma o i Falealupo ma o i Magase, tamai nuu ia. A apa mai le mea tele lea, e aumai le tamai, tamai, tamai sege lava le sege, sege ia i i, e avatu e tau faatutumu ai ana pusa ia ua o ma ua gaogao i le gaoi o tagata ia e galulue i le Malo. O e aumai, vaai nisi mea e aumai ai ni segisege e faatutumu ai pusa ia ua outou gaoi ai. E le aumaia mai auauna a le Atua. E le aumaia i auauna a le Atua. Na fai atu lau faamatalaga e le afaina i nei i Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu. O lo o i ai le tuuga lea ua i ai nei, lea ua amata ona malosi lava lona leo i atunuu nei. It's a one nation world. One nation world. O lona uiga, ua tasi le puleaga o le lalolagi atoa, tasi le authority i le lalolagi atoa. Le ala la lena, ua fai ai faiga nei a atunuu nei, ua aapa le Malo i o i faifeau, o tax mai ma faifeau. O nisi la o faifeau i nei Niu Sila ua faigaluega. Ioe, a o le tele lava la o nai faifeau o tatou Ekalesia e le o faigaluega. Leaga o le tu lava lena ma le aga i Samoa, o le galuega a le faafeagaiga ma lona faletua, o lana aulotu, o lana galuega tausi lena o fanau a le Atua o lo o i totonu o le Ekalesia. Ma o le galuega lena a le faifeau, e 24 itula, 7 aso o le vaiaso, o fai e le malolo. Tusa la pe tatou te le o vaaia le faifeau, la e savali mai e sau e ia tatou, they are always praying. They are always praying non-stop mo tagata o le aulotu. Ou te ofo. Ou te ofo i le lē koeʻe o le tagata. Ia, kese o le mea. Leaga e mafaufau lava le tagata. E mafaufau lava le tagata solitulafono i luna, i luga o lona moega, na o mea leaga. Na o mea leaga. E ala mai la i le isi taeao fou lea la a usu mai ai, e sau ma mea leaga. Ioe. Ona tilotilo lea le i, oh, o i la lea la a maua mai ai le, fai ai le tax lea. Maua mai ai le tupe lea toe fesoasoani e faatumu ai le mea lea. Ioe. A la faafefea la ona faatumu le miliona, miliona, miliona o tupe la ua goto i le uafu i Satitoa? O ai e ona le fault lea? Faafefea ona toe faatumua? O le mea la lena lea e laina aapa i tax a faifeau, i lafoga a faifeau. Leai. Leai. E tatou te le faalafogaina le alofa tulai mo le taulaga tagata mo le Atua. Ioe. O tupe foi tatou te ave i le faifeau, so o se faifeau, so o se faafeagaiga, mo le alofa o le tatou taulaga lena, ina ia tatou puipui ma faamumu pea le taulaga lea i totonu o lo tatou nuu ma totonu o le tatou aulotu. A tupu le mea lena, ona manuia lea o aiga uma ma tagata uma o Ekalesia i Samoa. Ae le manuia se atunuu ma ni ona tagata i le nofo i i o le mea lea, ma mimiti mai tupe ia e foai i tagata i ana auauna. O lo o ua i ai foi, ua ou iloa ua i ai tagata fai titeli ia i nei i Niu Sila ma Samoa, tagata la i totonu o Ekalesia. Ioe, ua manatu latou, e sao e tatau ona fai lafoga faifeau. Ia, manatu ai latou, o latou e fai latou lafoga. Aua o le isi la mea, o le aufaititeli uma ia lea e le, lea sa faifeau, lea ua faifeau. O latou na o lo o faigaluega i totonu o le Ekalesia. E le, e, toatele o latou e le o i ai ni o latou nuu, e le o tausinuu. Afai la la e maua o latou totogi, o totogi la, those are salaries. E tatau la ona tax. E tax la, ua leaga la, o tupe ia e avatu i totonu o le Ekalesia, e le ni alofa, la e totogi ai e le Ekalesia faifeau ia lea galulue mo le Ekalesia. A tax la, that's okay. A o faifeau ia i tua i afioaga, no. E le sao. E le sa'o ona tax faifeau ia e tausinuu ma fai a latou aulotu. E le sa'o. So o se tuli manu, any corner you go to, any sort of trying to explain why they should be taxed. O le tali, no. The answer will always be a no. E leai, leai, leai se mafuaaga e alagatatau ai ona fai lafoga faifeau. Full stop. Full stop. Ae ou te le iloa foi po o le a le tulaga ua toe aumai ai, lalaga mai ai i luga le mataupu lea. E le iloa. Tasi o le mea. Samoa, a sa'o lau palota, ia, o le tanuga atu lava lena o le, o le, o le aikia lea, e oo mai le faavavau e le toe lala mai i luga. Ioe, e oo mai le faavavau e le toe faalogoina i eleele ma le ea ma siosiomaga o Samoa le mea lea o le fai o lafoga a faifeau. A sa'o lau palota, sa'o lau filifiliga, palota mo le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Palota mo le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leaga pau lea o le Vaega Faaupufai o Malo o lo o i ai lana anavatau, o le a latou toe aveesea uma Tulafono ia na fai, ia totogi lafoga a faifeau. Lea ua fai. Lea ua fai. Ae sese loa lau filifiliga, toe foi loa i le mea lea na i ai. Toe foi lava lea i le mea lea na i ai. Faasao lau filifiliga Samoa. Faasao lau palota. E le se faatosina lea mo le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ui o au o le lagolago malosi o le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? Ona i ai foi nei makou mea ia e fai nei i Wellington e. Ia, o lea foi mau ke i ai e, ioe, e lagolago ai le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia tulai mai, aisea? Ua o matou talitonu. Ua matou talitonu i ana anavatau ma ala manuia e manuia ai tagata uma o Samoa ma le atunuu lautele o Samoa. O anavatau ia e tutusa ai tagata uma. Tagata uma. O lona uiga e amata mai lava i le Palemia e oo i lalo i le pepe lea e le i fanau, e tutusa uma i anavatau nei a le aiga i le faatuatua, aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tutusa uma. Ae le faapea seiloga o ni pepe fou mai le avatu la le avatu la le $1000 lea ma le pepe lea. Oi ave la ma le pepe, ae faafefea isi tamaiti e toasefulu lea e feola mai ai i i? Ala ave la na o le pepe, ala faafefea isi tamaiti? Ioe. A faafefea la isi ulugalii ia ua le o toe i ai ni pepe o la e ave la le $1000 i o ma le, ma le fafine lea ma le tamaloa lea. Ala faafefea la isi mau tamaiti? Faafefea isi mau tamaiti? O ka se valea o lea fuafuaga sole. O ka se valea. O ke le popole pe ni a po o le a le ituaiga saosaoa lea o le a fai ai pepe i Samoa. Ou te le popole i ai. Ae mua ona ou popole, I am concerned about the other kids that are selling goods publicly. Ou te popole i tamaiti ia, tai 5, tai 6, tai 7 tausaga, la ua kukuli e o lakou makua e le o i le aoga, ae o e faatau mea i luma o le auala i luma o isi tagata. I worry and I'm concerned about those kids. O Pepe, e le mafai e le $1000 lea la avatu i le pepe ma le isi $1000 e aga e toe fai ai ma le a ma le a. E le mafai e tai $2000 ia ona tausi le tamaitiiti seia oo ina matua. Ia, e uma le aoga o le $1000 lea, e le i savali le tamaitiiti. Ioe, E uma le aoga o le $1,000 lea, e le i savali le tamaitiiti. A la faafefea la na avatu lenei, ia, it's, pei o le mea la na ou fai, ou te fai atu pea, o mea uma ia, o mō mea o lole e tauai atu e mitimiti. Ioe, faiga mea alofa o le Kerisimasi. Father Christmas is here. Ona tauai atu lea o lole ia e mikimiki, a ia outou tilotilo ma silasila Samoa i le Komiti lea ua tuufaatasi nei e faavasegaina le lotoifale o le RPP. O 10%, o lima keke lea na nofo ma kakae le fagu i le ulu o le leoleo po, o le atalii o le alii lea, le afakolea lea i i, mai o ai ea ma isi tagata. Ia nga i ai ma le, ma le alii lea na, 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 na siva na le underwear. Ioe, tilotilo foi nga i ai ma le alii nga. Tagata uma ia lea i totonu o le, le komiti lea. A tau tilotilo la i, i, i tagata nei, o le a sautou, le a soutou silafia i histories o tagata nei i mea tau tupe. Le a soutou silafia i le history o tagata nei ma mea tau corruption. E lelei, a lelei, manaia. Ae a le lelei, stay away from them. Stay away as far as you can from these people. Aua ne i talitonuina. Aua ne i talitonuina. Ioe. Lea ua o atu nei, ua faavasega mea ia, ave i ai le tai 1,000, a uma le 1,000 na toe avatu ma le isi 1,000, ave i ai le tai 500 i le tausaga. O Samoa, o tupe maua a Samoa lea ua i ai, ua i luga atu o le piliona i le tausaga. O le vaega tele o le piliona lena, o tupe lea matou te lafoina atu i Samoa. Matou te le o lafoina atu la e ave i taga a le HRPP. Ua faateteleina le manao o tagata Samoa e lafo atu tupe i Samoa ona ua i ai le talitonuga o le a i ai le faigamalo na te faaaogaina ma le tatau tupe ia e talafo atu. Ioe. Ua silasila mai le World Bank, ua silasila mai le UNO, le IMF o le UNO, ua silasila mai faapena ma le Development Bank Asia, ua latou silasila mai o lea ua sao le faatulagaina o le faaaogaina o tupe i totonu o Samoa. Le a la le mea lea ua tupu nei? Ua fuli la, ia, ua fuli le World Bank, fuli le IMF, fuli le Asian Development Bank. Ua le o toe faapea mai, e le toe talia ni tou loan Samoa. E le toe talia ni tou loan, leaga ua ova ma le 51% la tou loan, ae sa tatau ona gata a tou loan i le 35% of your GDP. Gross domestic value. So o se atunuu o le lalolagi lenei e mafai na loan, ae gata lana loan e i lalo ifo o le 30% o lona GDP. A o si mea a tatou lea na i ai, i luma atu o le 2021, ua ova i luga ma le 51%. Ioe. Ua i le tulaga la, e le mafai ona toe totogi aitalafu. Lea na ala ai ona faasa ona toe loan, na le toe talia e le World Bank, le toe talia e le IMF, le toe talia e le Asian Development Bank se loan. Ae a toe ofi mai la i totonu le augaoi lea, na feololo lea o muamua i lona lua. E toe ofi mai loa i totonu, ua latou iloa, this will be their last time. No more. Ona tatou tilotilo loa lea i se faaleagaina o Samoa e fai e tagata nei. Ioe. So, o la'u la lenā fautuaga. O la'u lenā fautuaga. E lē aiā mo'o i liu o vaa. E lē aiā mo'o i liu o vaa. E lē oo fo'i le pule ao i le pule pō. E lē sosopo fo'i le sami i le eleele. E lē sopo le pule a le sami i le pule a le eleele. A o le fautuaga. O le fautuaga. Faasao lau filifiliga. Faasao lau filifiliga. I le taimi nei, i le taimi nei, ua i lalo lalo lava, maybe it's 28% of our GDP, le mea lea ua i ai le loan a Samoa, or below, or below, yeah. That's why ua turn around ai le World Bank ma le IMF ma le Asian Development Bank, ua turn around, it's completely a U-turn lea ua fai e faalapotopotoga nei. Ua i ai foi la ma atunuu e pei o Iapani, o Ausetalia, o le United States of America, o Niu Sila, ua tilotilo atu atunuu nei, ua matua healthy lava le economic development o Samoa lea ua amata ona fai. Lea la ua tutū atunuu nei ma faapea, okay la, se i tatou mataitu pea, ae o la, maybe next year, alu atu le fia miliona lea, alu atu le fia miliona lea. Ona, ua latou iloa, o tupe uma nei e avatu, o le a faaaoga tatau. Ioe. E le o toe avatua ni tai fia sefulu miliona i i, ona avatu lea o le fia sefulu miliona lea ave e fai ai le malae vaalele i Tiavea, faaaoga na o le $30 ae goto uma le 20+ miliona i le taga. A le konekarate lea na ave e faia le malae vaalele. Ioe. Tulaga lena. Tulaga lena. Toeitiiti nei tatou toe vaai, ua kukū uma masini na. Leaga o mea e sau i le vete, e toe fo'i lava i le vete. Ioe. O le tulaga lea. O ananafi, o ananafi na fai ai la matou fonotaga faalemasina i nei Wellington e si o matou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi si a matou mafutaga. Ia, e le i toatele nisi na i ai. E le i toatele. Ia, e leai ma se lagona o se... E leai se lagona foi lenei po ou te popole, ia po o matou uma na i ai pe lagona le faanoanoa pe a. Ioe. Na o lagona o le fiafia e faaosofia le fiafia e tautua. E alu ala le matou fono ananafi. Sole, a o lenei lava e tatagi lau telefoni, tilotilo atu, o le numera, tilotilo atu, o le... E manao, mananao tagata, ou te faasino atua, po o fea le mea la e fai ai le fono, a ua leva ona faasalalau le mea e fai ai le fono. Ioe. Mau, Kota, o le mea sili lea, lea ua e, o lea ua e, ua e mafuta mai. Kota, o le isi taimi e fai ai le matou fono, o le avatu ia oe e te nofo ma faasalalau mai, aua o le tele o tagata lea e kilokilo, e matamata atu, e maimoa atu i au polokalame. Ia, o lea foi e i ai tagata ia e faalele e fia fesili atu ia oe, ia oulua ma Sila, po o le a le lua vailaau na e togafiti ai lua gugu. No, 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 no. E le o, leai, o le aualii la i Amerika le gugu. Please, Kota. O le a avatu i, o le aga o avea i le alii lea i luga e faasalalau mai le toitoi ae ia, ia, a laga la ua o i o nofonofo mai Amerika. Ia lenei e fiu tagata e kakali, o le i mea ia e fia fai, a la ua o i o kakaa ma nofonofo mai Amerika. Ina toa mai talosia ia matua malulu le aso e taunuu mai ai. Talosia ia matua malulu ma malulu le aso e oo mai ai le auula lei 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 o se i oso ai gugu o le au meaola. O le, ea, ea, e loko leaga pe a? Ah. Ioe. Ae a foi lea. Kota, lea la e, e vaku ia oe langa lea na fesili mai, nei nai tagata na fesili mai. E, e ave se e, e le i faasalaua mai a mau. O faapea lea, oh, okay. O fai la i ai e leai, e le, e le, ua kua se faasalalauga ia oe Kota. Ia lea la, la, e malie, malie, malie oe le atalii. O le a vaku, se o, vaku a kokongi. Ia faatali mai lea se o laku Samoa kokongi. O lea la, lea la avatu iā oe le matou faasalalauga, ia na ave foi lea iā Manatu, iā Natu, ia toe ave lea i le, i le aualii kakaa lea lea omai pe a omai i inei. Ioe, tuai ai lea o matou faasalalauga. Ae faafetai, tai tele lava, mafuta mai. Um, o lena, o lau faasoa atu lena i le, i le matou fonotaga ananafi. E le i toatele, e le i toatele, ia, masalo pe roughly, pe i le va o le 50, 60 tagata na i ai. Ioe. Ia, o le faalavelave la, ua telefoni mai nei tagata o toe tilotilo atu i messages la na, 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 na tuu i lau telefoni. Fea le mea lea e fai ai le fono? Se faasino mai le mea lea e fai ai le fono. Ioe. Ia, ae le mafai ona toe i ai ni faasinoga fono o la ua on le fono i le taimi lea. Ioe. Ia, ae sa manaia ia o le matou matou polokalame ananafi. Sa fai ai foi la ma le matou ma le matou faamanatuina o le 5 tausaga o le pepe a Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Fai le matou keke tele. Ioe. Ia, avatu lea, ua faapitoa lelei le, le, le nofoaga e, e saofai ai le, e alaala ai le tamaitai faiaso fanau. Ioe. Ia, matou pepese faatasi e faamanuia. A o le mea malie la, o le mea e malie ai, o le vaiaso foi lea na tea nei, na i ai le aso fanau o le, o le susuga i le toeaina o le, o le Ekalesia EFKS, EFKS lea na taitai i le matou, le, le susuga i le toeaina ia, ia Malaki Moeava. Ioe. Atoa na, na fai ai lona aso fanau i le aso Lulu. Ae o le vaiaso fou, i le vaiaso lenei, e atoa, e, e faamanatu ai le aso soifua o si ona faletua. O lona uiga la, o le matou faamanatuga lea ananafi, le matou fiafia lea na fai ananafi, ia na fai, na faamanatu ai foi ma le, ma le aso fanau o, o le, o le pepe fou, o le pepe, ah, le pepe 5 tausaga, ia faatasi ai la ma, ma le aso soifua o le susuga i le toeaina, ia ma si ona faletua. O le manaia ia. Ioe. Ua ka fiafia foi nei pei ua, it's something special. Yeah, it's the, o le le toatele o matou na i ai, a o le agaga e fusia ua tasi. Oka, oka, so it feels like there were hundreds of us there. Ioe. E matua matautia le faalogona foi lenei i le fiafia. Atonu pe na i ai lava ni tagata sa i ai e le i, e le i fiafia, ia ae o, o matou uma, oh, we were all happy and we had a good time. Ma e, e, e faasolosolo ina faatupulaia pea le malosi o le Aiga Faatuatua le Atua Samoa ua tasi i Wellington nei. Sa i ai la le se i faatalitali le loia se i oo mai le loia ia ona o le fai loa lea o le matou tuuga lea ua fai o le a se i vaai so matou faavae, fai se matou constitution lelei ia ona maua lea o se, se faavae. Se munoa. No, it's not a rich man's disease. Man, no, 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 no. It's a paie man's disease. O le mai o le gugu, na o tagata paie a e maua ai, ia le maua uma ai le, ia, na, e, e loko leaga, e le malaga la e o i Amerika. O le ioi, o leaga aku alo ka loko o le kilokilo aku i. Talofa e. Ia, tatou talosia le malaga Tofa le Vaimalae ma Vaiti, ia ma latou uma, ia toe faaolatia mai, ia aemaise ai o le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Anae le pule o le Pulu TV. Ia, tatou sauniuni se i oo mai le loia, ia ona fai lea o se tonu, ia ae ua uma foi ona ma talanoa ma le susuga i le toeaina, ia o la e manao le toeaina e i ai foi sana fesoasoani i le fausiaina o le faavae o le matou aiga i inei i Wellington. Ua laga i lou manatu, a oo i le taimi ou te manatu au ia ua lava foi lou faakigaulu, ia ona tuu atu lea i se e na te tauaveina la matou faamoemoe, ia a ua tulaga mai se tulaga lelei ma se tulaga e mafai ai ona mu mai le isi i le isi mai le isi tagata i le isi tagata faasolosolo atu ai i le lumanai. Ia aua o le mea lena leaga e tatau i le olaga nei, we're living in a world of changes. So e le mafai ona tatou. Alo sis, faafetai le mafuta mai. E le mafai ona tatou manatu faapito e tatou te taofiofi uma ai i ni tofiga ua tatou i ai. We have to, you know, pei o le taaloga, receive the ball and I have to pass this to another team member. O tatou uma ia tatou, o fea lava le mafutaga tatou te i ai. Po o le ekalesia, po o le nuu, po o le aoga, po o faigaluega, o fea lava. We work as a team. E tatau e i ai foi la le isi tagata e sili atu, sili atu ona ia foi lona finagalo ma ni ona faalogona i atinae, e atinae ai faalapotopotoga, nai lo so'u foi taumafaiga. So it's better to change. Change is good when people are ready for changes. Changes are not so good when we don't want to change. So, o le tulaga la lena, ae e manaia ia o si o matou, si o matou i matou foi tamai mafutaga, i le isi mafutaga tele. Ia, ae natu, kou ke kofokofo i ai o kou ngā au kilangi ma kou mea ngā ngai fia faasiou mai ma kou pō fiafia ngā. E oo loa le taimi e fai ai na makou pō fiafia. Ia, ma kou makamaka le. Mai, e momoli atu ai la le agaga o le faafetai tele i lau susuga i le toeaina, susuga i le toeaina Malaki Moaiava, ia aemaise o le faletua, ia aemaise foi o susuga i faafeagaiga lea sa auai ananafi i le matou, aua le faapaiaina o le aso fanau, le aso soifua o le pepe o le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia le gata i lea o tamalii ma faletua o Faleupolu ma tausi, ia o nai tamā matutua ma tinā matutua sa i ai, seia oo lava i le au talavou. Sa i ai foi tupulaga talavou ananafi i le matou. E avatu le agaga o le faafetai, momoli atu le agaga o le faafetai i lo outou lavatia ona auai atu i le tatou mafutaga ananafi. Ia, e lagona ia le faatauvaa ma le agaga ua tumu i le faagaeetia. Ia, o ai ea lou tagata ua, ia aemaise foi o le laulau, ua outou amanaia ai se valaau atu. Ia, e le, o a lava nisi manatu o i ai, e le avea le motu, le pola e motu i tua ma mea o le a, ma avea le sē ma mea mamafa. E leai ni, e le mafai ona ou faatauaina ni manatu e tupu ai se fetotoai o mea uma na. Ua ou nofo lava au ia ma close, I don't want it. So, pau le mea ou te manatu au i ai, o mea ia lelei ai ma mautu ma i ai se sologa alu i luma. Leaga e, a i ai loa le fefinauaiga o ni taofi, ia ona tupu loa lea o le faalavelave. A o le matou aso ananafi o se aso fiafia, manuia ia o le matou faamoemoe. So, na lava foi le palapala malo i nai tinā, se moni ia o tinā o le pae ma le auli. Ioe, i le mafuta atu le, ioe, e fai le matou le sauni, le faamalosiga foi ia a o feagai ma le faatinoina o le fono. Ma isi la mea e lua tao, o ananafi foi, na tufa ai a matou IDs ma lanyards. Sa, o le matou IDs, sa, ma, ma lanyards, na faatinoina lea e alo o le susuga i le tamaitai teutupe, o le matua talent ia o tamaiti i le mea ia o le, a, o le, o, o, o le IT, ioe. E, lelei ia o, o si ona alo loa i le university. Ia, o ia la lena na, na design ina uma ia, ia, ia la matou ID ma le matou lanyard. O le igoa la, o le, o le igoa lava Wellington, faatuatua i le a, a, aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. So, e, e, e alu uma la i le lanyard. Ia faatasi ai la ma lau ID, ia ma lou suafa ia i lalo. O le, o, o, o le malia, manaia ia o si o matou, si o matou ID lena ma, na, na tufa ananafi. Ia, e faapena foi la na avatu ai le, le agaga faagaeetia ma le faafetai i sia foi alo, alo o le susuga i le tamaitai teutupe e tusa ai o lana, o lana ia foi tautua. Ia, na ma finau a ma le teutupe e tatau ona, ona totogi si ona alo, ona avatu se tupe foi lena, e le totogi, a sina mea e fatau a ina tau ane ai ua manaia e le, e le, e le mafutaga e si le tautiga o si ona alo, ia ae le mafai. E le mafai le tamaitai, ia, lea la ua tuu ai a faapena. O ananafi foi, na, na tufa ai la matou mitiafu o le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na, o, o le matou togiga le, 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 le ofu, ia sa, sa, sa feagai lea ma le afioga ia Mataeliga mai le afioaga i Sataua. O ia la lena sa taulamua ai i le faafesootaiina o le matou mitiafu lea. Ia ma e ese le manaia o le manaia i si o matou aiga. Ina na tou, tou tagatagai mai ai pe na outou o e ua mafai ona tagatagai ane i matou ata na na tuuina atu i luga. Ia, na e faasoa atu ai le matou, ia ma, nai o matou ofu na, na ua uma ona, ona design lelei i le, i le logo o le FAST, a o lo o i ai foi la ma si a matou logo i mo, mo Wellington nei, e, e, e faatutusa tagata uma, e taualoa tagata uma. Ioe, so we, we say, we, we all believe that, you know, everybody is unique, e, wha, tātou te, e whaaloalo o so o se tagata e i ai ona aoga, e leai se tagata soifua, e leai sona aoga, ma e ao ona tātou faatutusa tagata uma. So, o le, o, o mea la nā sa i ai si o mātou a. Hi Gabby, hi sis. Faafetai le mafuta mai. Oh, Gabby Matfeo. Oh, I thought it was Gabby Markisi. Sorry. So, E manaia ia si a matou mafutaga ananafi. O, o le isi la matou fonotaga ia e o le aso toanai mulimuli foi o le masina lenei o, o le masina o, ai, o, holy moly, o Iulai, le masina o Iulai. So, o le aso 6, aso 5, le aso muamua, le aso 2. Masalo pe ia o le aso 12, 19, 26. Pe ia o le aso 26. Ia, le aso 26 o Iulai le isi a matou fono le aso. Ae ou te lagona o le tatou faasoa lena mo lenei itulā e, i le matou fonotaga lea. Ae ou te fia talanoa la i le i soifua ia e maimau i Samoa. O mea na e te nofo a, na ou nofo foi ma fai asi na au tama'i, ai, tama'i sailiiliga i. E na o Samoa le atunuu i le lalolagi atoa. E oo lava i atunuu ia e kominisi ma atunuu e le temokalasi le latou faigamalo, i agaga o latou faigamalo. E oo lava i atunuu na, e, E saili lava mafuaaga e ala ai ona tutupu mea faapea. E ui o le tele o atunuu komunisi, people disappear, e le toe iloa, ae leai ma ni faamatalaga. Ioe, o le mea lena lea ua ou vaai atu, ua amata ona tupu i Samoa. Ioe, ua amata ona tupu i Samoa. Tafefe e sole. Si tama'i atunuu na o le 100,000+ lona population. A se vaai mea ia ua tutupu ai. Ua fia ni fasiotiga tagata i Samoa e le o mafai e le Matagaluega o Leoleo ona o latou sailiina tagata solitulafono. Ua fia. Ou te aumaia pea si atalii lea na lea na ona i uta po o Moamoa ea po o ia i fea le igoa. Ai ea le igoa si tama. Oh, galo se le lona suafa. Ioe. Lea na na vili mai leoleo e o atu e mai na o lae, o lae, o le faasuaava. Ioe, o atu lea leoleo o mai o lae matua malosi. Taelase, o taelase. Vili mai lea e o atu e taelase, o ia o atu e aumai o la ua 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 valele pei ua pisa, na o le pisa, pisa pisa i le ona. Ae toe vili atu i ai leoleo e omai ua maliu. Ioe. E oo mai i le aso, e le o lagona se faamatalaga i se suesuega i le maliu o si, o si atalii lea. E oo mai i le aso, e le o toe i ai se faamatalaga i le maliu o si uso lea. Maliliu leoleo e toalima i le vaiaso o le masina e tasi. Ia pei o le vaiaso e tasi. O saili leoleo po o le a le mafuaaga. Po o se mea po o se faamai o tupu ai i ne i le suesuea le mea lea ae oo ina na toe mapuna mai se taimi e afaina ai le atunuu atoa i se faamai oti. Ioe, e ituaiga faamai la lea e, e, e tasi le vaiaso, afai e, e mapuna mai se siama po o se virus i le mea lea, ua le suesueina, o le mea la lena e maua ai. Faafetai aso vale tulufai ia moamoa fou, moamoa fou na le sa i ai si, si atalii le ia Taelase. Faafetai. Aemaise ai la o le susuga i le alii Satini ia Peniamina. Tafefe i manatu ia ua tutupu mai, aemaise a, aemaise lava ina ua taua e Marie lana molimau, na fautuaina ia e lona uncle e tautala i le mea sao. O le tala a Marie, o Peniamina o lona uncle. O Peniamina, o ia lea sa galue pau lea o le leoleo i Samoa. Sa i ai le tomai lea o le suesueina o tino maliu i mafuaaga, as a coroner, pathologist. O lona uiga la, o la e foi la ia Peniamina ni faamatalaga o le maliu o Tuua. Faafetai Ieremia Faatupu, Taelase Tovia o Taufusi. Talofa e, talofa e. Faamaise le agaga o le Atua i si aiga, aemaise ao o si ona Faletua ia ma le nofo a alo. Ioe. Aemaise foi la si Satini lea. Aua e fai lava, o lau, o lau lava lea tala. O le Komesina lea i le lumanai pe ana le faia i ai le mea lea. A le, o le isi a, 9 i le 10 tausaga lea e lumanai, po o tua atu. A lea la ua tupu mai ai le mea lea. Maliliu leoleo e toalima e leai ma se suesuega. Maliu Taelase i lima o leoleo. O lima o leoleo na maliu ai Taelase. E leai, leai, leai ma se suesuega a leoleo o faia i le maliu lea. Maliu le Satini iā Peniamina. E tumu le mea atoa i le maliu o Peniamina i masalosaloga. E fusia atoa le mea le mataupu lea iā Peniamina i masalo. O le masaloga e afua mai i le tagata na faia le faatonuga ma le uiga o le faatonuga. E le gata o le tagata na faia le faatonuga ma le uiga o le faatonuga, a o le tulaga na i ai le sa sailia. E aunoa, e aunoa ma se faapea o le Komesina, le Commission, ioe, e aunoa ma se faapea o le Commission. A mea la, se i fai se faasalalauga i le atunuu, ne i tupu mai se mea i se tagata e fetaui ma le pokaki lea. Ioe. Aua o atunuu popoto, o komesina popoto ma, ma, ma matagaluega faamaoni o leoleo i atunuu uma, e tupu loa le mea faapea, on loa i luga o TV ma leitio a le atunuu faapea, o lo o i ai le, le tagata o lo o i tua ua feoti ai, ua oti ai se tagata. Ma o lea tagata o lo o faaauupegaina, faamolemole. Aua, aua ne i latalata i ai pe a vaaia, a ia lipoti mai i le Ofisa o Leoleo e lata ane. O faiga na a Matagaluega o Leoleo e responsible for its people. You know, e reliable. A le a le mea lea na i ai ia, i faatonuga ia na fai iā Peniamina ma le isi leo, ma isi leoleo. O e vaai le mea lea, ae o savalivali ma fakafaka. Koe o mai fai mai, e le maua. O ia, koe, malo, koe o la i ai. E le faatasi na fai le faatonuga. E le faatasi na fai. A la e iloa lelei, po o ai lea na faia le faatonuga lea, o la e iloa lelei, e faaaupegaina le tagata lea o e sue mai. O le mea sa tatau na fai, aua ne i ai ni leoleo e o, ae aumai e squad, you know, the, what do you call it? The task squad, or whatever. E o i ai ma fana, faaaupegaina, e o e sue pokaki. Ia e leai. Leai. Koe o la i ai. Tupu le faalavelave, e masalomia foi actions uma lava i le tupu o le faalavelave. E tupu le faalavelave iā Pokati, a o fea o i ai isi leoleo i ga lakou o? Fea o i ai? E tupu le faalavelave iā Peniamina, not Pokati. Tupu le faalavelave iā Peniamina. O a mea isi leoleo e toalua ia na fai? E, o le, o le uiga lena o lau faamatalaga, e tupu i masaloga. Tupu i masaloga ma taumatega le mea atoa lenei. O se mataupu e ao ona matua ili a auiliili i le suesuega. Leaga ua maimau le soifua o le tagata tautua faamaoni. Suesue le maliu o Taelase. Suesue le maliliu o leoleo ia e toalima. Ia ae laki foi pe a o i ai ni notebooks o nei mea. Laki foi, lona uiga o nei mea uma, e leai ma ni faamaumauga, no notebooks, no running sheets. E se mea. E talitonu le mafaufau, a fai foi se faamasinoga o le mea lea, fai atu i ai, fea la le mea e i ai tou notes na lea na fai o le mea lea. Leai se mea. Leai se mea. Ae fai mai le Minisita, le alii lele o Pak'n'Save, fai mai Pak'n'Save, ou te faatuatuaina le Matagaluega o Leoleo. Ou te talitonu i leoleo. Se vai ai. Mea ia na avaavau mai i luma o le Palemene. E talitonu lava la le isi gaoi, le isi gaoi, talitonu le isi pepelo i le isi pepelo. Lau lena faaiuga. O le mea na e ala ai ona talitonu i leoleo, aua e pepelo toe gaoi foi leoleo ia. Losi Wonki, ia, na fai mai ai Pak'n'Save, io. Absolutely. Absolutely. Yeah, and we will do a private investigation. E masuiga malie loa le paloka lea. Then, we will wait if we have, we will have a new Attorney General. If we have a new Attorney General, then we will approach for a private investigation into all of this. E lē tatau ona tuu faamolemole faamoloau'a ai faapea mea ia. Man, o soifua o tagata soifua. O soifua o auauna na galulue mo Samoa. O soifua o tamā o fa... E i ai i o latou alo o la e tuufesili o latou mafaufau. E le faatauaina i nei tagata. Faafefea pe a o latou a o latou fanau ia le tuufesili pe ma faafefea ona oti le latou tamā. Ka fefe e sole. Ka fefe e le mea ua oo ia Samoa. Ka fefe e. Au ka o ka e sole. Samoa. O se faasoa atu lena i lenei taimi. E le uma, le uma lou taulogologo atu pea e uiga i mataupu nei. Leaga o mataupu ua maimau ai soifua, o mataupu e ao ona aumai pea i luga e faatalanoaina, ina ia aua, aua, aua ne i galo Peniamina, aua ne i galo Taelase, aua ne i galo nai malu o le Malo lea na maimau o latou soifua. Aua ne i galo. Ne i tofatu moanaina o latou soifua ona o faiga lea e fai i totonu o le Matagaluega o Leoleo. E le galo ia tatou Samoa. We will bring it up day after day after day until something is done about this. O lau lena tautinoga. O le maliu o Ituau, e maua lava le tagata lea na maliu o Ituau. E maua. E maua. E i ai foi tagata ia ou te manao e matua faasataulo ai, ona o latou ia na tutuina le afi ma atili ai ona fefeu le mataupu. O le isi o tagata na, le alii lea Ausetalia. Tatou nofo ma tatalo. Tatou talosia le faaiuga a le faamasino lea o le a aumai. Ia. Ma o le faaiuga foi a le faamasino, ma le faaiuga lea na fai ia latou, ia aua ne i faia ni a latou molimau, o le mea tonu lena. O le mea manino lena, ma le sao. Ona, e i ai taeao. E i ai taeao. O taeao la lena, e faalagolago taeao i le mea lea la aumai le faaiuga a le faamasino. Ioe. A aumai le faaiuga a le faamasino e i ai ni make, o taeao la lena. O i ina la e sipela ai loa le taeao. Ioe. Ae ou te lagolagoina le lē faia o ni a latou molimau. Leaga a fai a latou molimau, faafinauina, maua ai lea o ni aikia. Ioe. Ae taatia ai faapea, faataataa ai faapea, ia matua o ma le kaumake, kaumake, a le mea ua le faia ai ni molimau. Le ua, a le mea ua le faia ai ni molimau. Let them guess. Let them guess. Let them wonder what's going on. E poto ia o le togafiti lea. Poto ia o le togafiti lea. Faataataa ai faapea. O le tatou faasoa lena Samoa i lenei itula. Ae ia manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lavasiga ma fuafuaga o lenei vaiaso atoa. O a ni, ni faatatauga, ia, faapea ona muaau muliau le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou paia ma lo outou mamalu. Sauni atu si o tatou atunuu i lana faiga filifiliga, filifili faatasi ma le Atua. Aua le filifili faatasi ma tupe. Aua le filifili faatasi ma le mata peapea, ma le fia faimea. Filifili faatasi ma le agaga o le Atua. A filifili faatasi le tagata ma le agaga o le Atua, o i ina i ai le amiotonu. O i ina i ai le amiotonu. Palota mo le faatuatua, le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fea lava lou itumalo, fea lou afioaga, o ai le sui o le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi na e tauva mai i lo outou itumalo. O i ina e maua ai le lumanai mo a taeao o le atunuu atoa. O i ina. E le se lumanai le mea lea o le tufa atu o tupe faaaoga nei uma taeao. E le se lumanai. Ae o le lumanai le mea lea o le avatu o tupe fai ai atinae e toto laau mea uma, fai ia nai moa o puaa o povi, mea faapena. E uma na fai nei, taeao ma taeao ma taeao ma talatu ma talatu ma talatu, faasolo faamanuiaga e le uma. Fai faatasi ma le Atua. O le uiga lena o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o tatou faatuatua, tatou te faalagolago i mea tatou te le o vaaia. Le uiga lena o le upu faatuatua. Faatuatua, faalagolago i le malosiaga e ese tatou te le o vaaia. O ai le malosiaga lea? Le Atua. Faatuatua i le Atua, lea la tatou te faatuatua i ai.